My life is changing in so many ways. I don't know who to trust anymore. There's a shadow running through my days, like a beggar going from door to door. I was thinking that maybe I'd get a maid, find a place nearby for her to stay. Just someone to keep my house clean, fix my meals and go away. A maid, man needs a maid. A maid. It's hard to make that change when life and love turn strange and old. To give a love, you've got to live a love. To live a love, you've got to be hard. When will I see you again? While ago somewhere I don't know when, I was watching a movie with a friend. I fell in love with the actress. She was playing a part that I could understand. A maid, man needs a maid. A maid.
хотелось на этом семинаре именно таким образом поступать. Не о теле рассказывать, не о суставах рассказывать, не о мышцах, не о связках, там, не о двигательных системах, а просто как можно использовать двигательные системы для того, чтобы поймать вот это первичное включение, то есть, по сути, как бы организовать такой чувственный орган, который можно включить при состоянии такого вот обнаженного внимания, когда мы это обнаженное внимание запускаем. Весь алгоритм нашего подхода, то есть включаем чувствующую структуру, идем вниманием навстречу, качать, идти навстречу, потом утончать то, что мы кончаем, вплоть до того, что мы перестаем создавать вот эту вот активность на периферии, но уже ясность внимания к этим ощущениям начинает становиться налаженной. Потом выстраивается обязательно взаимосвязь с центрами положительных эмоций, чтобы еще эффективнее этот процесс начинал работать. Ребята, вы молодцы все. Я понимаю, на самом деле не так просто, особенно что касается вот этой техники медитации, ее в себя впитывать. Практика, которая предполагает отсутствие деятельности при полной ясности, непонятна. Третий наш день в Грузии. Здесь просто превосходно. Мы едем в великолепнейшее место, о котором мы ничего не знаем. Но уверены, что так же, как и в двух предыдущих местах, будет супер круто. Мы получим истинное наслаждение от общения со Сванети, со сванами, со сванками и с их обычаями. Ай, молодец. Some say it or beaten, some say live and let live. But all are agreed as they join the stampede. You should never take more than you give in the circle life. It's the wheel of fortune. It's the leap of faith. It's the battle of hope till we find our place on the path of winding, yeah, in the by the wayside. Some of us soar to the stars. Some of us sail through our trouble. Some have to live with the scars. There's far too much to take in here, more to find that can never be found. But the sun rolling high through the sapphire
can cry, drink in your eyes. Do you miss the sadness when it's gone? And you let the river run high. And you let the river run high. I am a shadow, I am cold, and now I seek for a warmth. Stitch your skin onto my skin, and we won't be alone. Don't forget who you are, even though you're in need. Like a bird in the night, your emotions deserves to be free. You can cry, drink in your eyes. Do you miss the sadness when it's gone? And you let the river run high. And you let the river run high. You can cry, drink in your eyes. I don't miss the sadness when it's gone. And the feeling of it makes me smile as I let the river run high. Sento avvicinarsi nei passi quasi come la minaccia che viene verso di noi. Non li distingo bene però dall'odore sono certo di sapere chi sono. È probabile che non sappiate che sul pianeta ci sono esseri chiamati uomini. Loro sono fatti quasi come noi, con le gambe e il naso, camminano per dire che guardano con gli occhi anche gli occhi. Apparentemente noi siamo uguali.